Шупашкар хулин ҫавра ҫулӗ умӗн ӗҫлӗ тӗлпулусем те, хаваслӑ уявсем те, спорт ӑмӑртӑвӗсем те нумай иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче акватлон тата пӗрремӗш хут лазерран енӗпе ҫӗршыв шайӗнче тупӑшрӗҫ. Акватлон хальлӗхе анлӑ сарӑлнӑ спорт тӗсӗ тесе калаймӑн. Анчах вӑл питех те ансат пулнине шута илсен, пирӗн тӑрӑхра ҫитес вӑхӑтра ӑна нумайӑшӗ кӑмӑллама пултарӗ. Чупма юратмалла та, ишме пӗлмелле. Раҫҫейри акватлон ӑмӑртӑвне темиҫе тапхӑрпа йӗркеленӗ. Ачасен, ҫамрӑксен, аслисен ушкӑнӗсем уйрӑммӑн старта тухаҫҫӗ. Чупнӑ хыҫҫӑн шыва чӑмаҫҫӗ, унтан тухсан малалла вирхӗнме пуҫлаҫҫӗ. Атӑл шывӗ питех ӑшӑ пулманни нимех те мар вӗсемшӗн. Ҫур ҫухрӑм ишесси те ача вӑййи тейӗн. Ун хыҫҫӑн 2 ҫухрӑм чупасси те ӑшӑнмалӑх кӑна. Ҫак праздник вӑл пирӗншӗн соревновани. Ҫавӑнпа та эпир ӑмӑртма юрататпӑр. Ӗмӗрӗпе паянхи кунччен нихҫан та пӑрахман тесе каласшӑн мар та, но каллех пуҫларӑмӑр ҫак спорт енӗпе малалла хамӑра кӑтартмашкӑн курмалла ҫав ачасене. Вӑл пултарулӑх ачасем пирӗн чӑвашсем пулнӑ та пулаҫ те. Ҫак кунсенче Шупашкарта тата тепӗр тӗлӗнтермӗш спорт вӑййи те пулчӗ. Старт! Лазер ран управҫӑ анне палӑкӗ таврашӗнче иртрӗ. Унта хутшӑнакансен чупмалла тата пистолетпа тӗл пемелле. Паллах, пуля вырӑнӗнче тӑхлан мар, ҫутӑ пайӑрки кӑна. Лазерран тӗнчери нумай ҫӗршывра сарӑлнӑ. Халӗ 200 яхӑн хулара ку енӗпе ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ку тивӗҫе 5 тӗслӗ кӗрешӳ федерацийӗ туса пырать. Унӑн ертӳҫи Алексей Мурыгин тӗп тӗллев вӑйӑпа илӗртсе ачасене спорта явӑҫтарасси тет. Чӑн та, кӑҫалхи ӑмӑртӑва 9 ҫултан пуҫласа 78 ҫулхи ветерансем таранах хутшӑнчӗҫ. Чи кӗҫӗн ушкӑнри Валерия Игнатьева акӑ харӑсах 2 медале тивӗҫрӗ. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунне халалланӑ ӑмӑртусем кулленех иртеҫҫӗ. Ку хутӗнче хутшӑнма ӗлкӗреймен пулсан, тен, ыран эсир ҫӗнтерӳҫӗ пулӑр. Тепӗр тесен, мала тухаймасан та хаваслӑ уявра халӑхпа пӗрле пулни сывлӑха ҫирӗплетет, кӑмӑла та ҫӗклет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.